Natur, bonochi, bonochi. Un bonochi pa esnan aki na Hulanda i un bon tardi pa esnan aya na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini serka nos un bes mas riba página Entrevista ku. Un bes mas nos ta ban a hiba un programa pa bo sumamente interesante. Awe nos tin dos invitado, dos miembro di Partido Komun, mi bis'é den e folder, e flyer, dos kada nobo ku Partido Komun ta presentá. Tin hende ku konosé nan kaba, un di nan sigur nos ta volg e base djaserka riba Facebook. Anto ya, nos ta ban kombersá ku nan riba diferente tópiko. Di sigur mi ke enfoká hopi riba posibilidat di solushonnan riba tur lokual ku nos ta pasando den awor aki. Laga mi yama danki na kolega Netty i tambe Tico ku a hasi programa ayer. Ta sumamente interesante programa tabata ku Sidney Bicho Justiana i laga mi bisa tambe ku tabata manera a spera aya na Statia kaminda ku e partido di señor Van Putten a sali vensedor pa loke ta trata elekshon aya na Statia. Awor ta ban wak kon esaki ta desaroyá, ban wak kon ta bai forma òf ta bai atendé ku Statia su gobernashon, anto asina kon sobrá parti den Reino ta atendé ku e parti aki tambe. Sin bisa hopi laga mi introdusí nos dos invitadonan di awe ku ta Hensley Gray i tambe Cor Elshot. Laga mi primeramente Hensley, welkom, felis merdia pa banda. Bon tardi na bo i na tur bo na bo públiko en general. Manera bo bisa mi nòmber ta Hensley Thodé. Mi ta un consciousness developer, mi ta un mind therapist i mi ta un spiritual coach tambe. Ke men en general mi por bisa ku tur lokual ku ta problemanan di salú mental mi ta duna guia riba dje. Pasobra e por parse manera kosnan difísil, pero si bo haña e tratamentu adekuá, komo hende, komo ser humano no tin nada ku bo no por superá. Ok, laga mi wak Cor, felis mèrdia si ke bo sta mi banda. Kòb ai. Wèlkòm. Sí, bonochi pa bo, bonochi pa bo, bon tardi pa nos hendenan aki na Kòrsou ku ta sigui nos riba Facebook. I bon aki pa kolmo awe òf no pa kolmo, danki Dios awe ta seku, eh. Sí, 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 sí. Dus nos tin ánimo. Sigur, sigur. Ban un tiki, Ansley bo a splika kaba un tiki di bo background. Nan mi un tiki kort su background. Ken ta Cor Elshot? Sí, Cor Elshot, mihó konosí komo Cortje den bario, na kas nan ta yama mi Cortje. Tabata un tabata un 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 bijnaam di mi tata defuntu, so ami ta e benjamin di famia, dus ami ta e yu hòmber di mas hóben i mi kier sa mi tabata su preti wowo tambe, mi otro rumannan tin mag tende, pero e tabata asina si. Pero en todo caso, m'a nase, m'a nase na Maripampun, ta nase kriá na Maripampun, ku 24 aña m'a bai Hulanda bai studia, m'a hasi akinan MTS promé, m'a traha na telefoondienst un ratu, pero ora ora ku m'a nota ta den ki situashon lo mi mester a bai keda traha, ku m'a disidí ku 24 aña ku mi ta bai Hulanda bai studia. Anto esei a sosodé tambe. Pero sin beurs, sin nada riba mi mes, m'a traha den dia, studia anochi i tambe den dia ratu ratu tambe. Anto despues di 23 aña m'a bin bèk, ora ku ya mi mes a sinti ku e propósito ku m'a bai p'e ta pa mi desaroyá mi mes, m'a logra, anto m'a disidí pa bin bèk e ora ei. Ok. Hensley, pa ba introduci un tiki awor kiko bo ta hasi, pero ken ta Hensley? Ken ta Hensley? Pa mi bis'é fácil, bon, den mi bida m'a sirbi komo militar. Mi ta un di e pokonan ku durante mi añanan di servisio komo militar, m'a hasi mi eksamen aki na Kòrsou pa mi a kuminsá ku estudio komo òfisir na Hulanda. Okay. Pero e tempu ei, ya, Nos sistema ku mayornan ta lanta bo komo hóben na Kòrsou aki, komo mucha, bo tin sierto disiplinanan ku bo tin karga kuné, ku no ta pa loko nada ta bai. Mi ta kòrda nèt den e temporada ei, mi yu muhé grandi ta bai nase, anto esei a pone ku e baimentu Hulanda pa bai studia ei a kaduká, pasobra bo mayornan na dado momento ke mira bo karga e responsabilidat di bo aktonan. Ja. Esei a pone ku mi a keda aki, pero e ora ei despues di algun tempu m'a skohe pa bira polis, di kual m'a sirbi komo agente polisial pa 13 aña largu, kasi 14, pero einanan despues di un periodo m'a kosnan tabata bai bon, pero lo mi bisa esei mi ta un hende di karakter ku manera nos ta papia ora te off air. Mi opinion semper mi tine. Anto mi no ta fanátiko den nada. Mi ta sòru pa mi no bira fanátiko den nada pasobra mi ke keda obhetivo den mi desishonnan. Anto esei ta pone ku mi ta respetá opinion di tur otro hende i si e ta basá riba regla tambe, maske ku tin regla mi tin mi opinion. Si nos opinionnan por kuadra ku otro esei ta un punto, pero si nos opinionnan no ta kuadra ku otro meskos ku mi ta respetá esun di bo, mi ta ferwagt bo ta respetá esun di mi. Anto esei tabata un dje motibunan en grandes rasgos ku a pone ku dado momento mi a bandoná kuerpo polisial, anto mi a bai riba mi mes, anto einan a kuminsá e parti di estudio kual durante ku bo ta hasi estudio polis tin algun segmento den dje ku ta e e parti di formashon mental ku ta tabata interesá mi semper. Anto basá riba esei mi a sigui ku mi estudionan e ora ei, anto ku mi a bin yega te kaminda mi ta aki awe, ku ta manera mi sa mi ta un consciousness development, anto mi ta hasi life coaching tambe i mi ta un spiritual coach. En esei ta lokual ku mi ta te awe sirbiendo e pueblo di Kòrsou aki i awor aki mi tin mas o ménos tres aña i mei ta kada 60 dia, kada dos luna mi ta tene seminario na hotelnan den kual awor aki mi ke sa pasa manera un tres hotel asina. Dikon? Pasobra mi ke duna e pueblo aki konosementu di lokual ku e ta realmente. Pasobra si nos ke kambia e pais aki, nos tin ku kuminsá kambia e hende. Ta ora bo kambia e hende, otro kambio ta bin. Si bo kambia struktura, kambia kos, anto bo no kambia hende, e hende ta asina poderoso ku si e no komprondé e kambio, e ta kibra tur kos. Anto nos tin ku bai traha fuerte riba e mentalidat dje hende, ku ta un dje kosnan ku nos ta papia hopi di dje, mentalidat. Pero bo papia di kambio di mentalidat, bo mester sa di kiko bo ta papia, si no bo ta papia di un kos ku bo no por logra nunka. Esei ta lokual ku mi ta hasi, anto mi ta spera di kontribuí kuné, pasobra mi ta kere ku e ta hopi importante i nesesario. Ok, ban e ora un tiki riba riba politica, no mi ke kuminsá ku Cor. Cor, ora mi kue riba bo tereno, segun mi bo ta un tiki mas den e área di teknologia, téknika, um, i bo a splika ku bo ta para ira bo manda un voice pa ta diferente um, instancianan konosí aki na Hulanda den e área aki. Unda Kòrsou ta pará awor aki den e parti teknológiko? Um, mi ta kere, mi ta kere ku e benta di UTS, ku e benta di UTS, uh, hopi, hopi um, teknologia ku nos mes por a operá. Uh, no, mi ta bisa ke la bai pèrdí, pero um, dor ke la bira un kompania privá, uh, gobièrnu no tin influensia mas riba dje pa uh, traha maneho pa e kompania por a ehekutá. Wanneer bo ta bisa m'a traha na delaster un di e kompania grandinan na Hulanda, uh, IBM, Digital, Ericsson, uh, Lucent Technologies, uh, ING Technologisch Centrum. Anto, um, un, un detaye mas importante mes, um, dia 29 di maart, dia 29 di maart 97, pa ta exacto, um, nos a bai, uh, trouwens AT&T tambe, e ta un dje grandinan ku m'a traha. Um, di, dia 29 di maart 97, Ami ku e general manager nos a bai un un seminario na un kongreso na Los Angeles, LA Hilton, kaminda introdukshon di loke ku nos tin awe, es desir smartphone, laptop ku ta ku ta inter interaktá ku otro kos, etcetera, etcetera, a wòrdu introdusí. I pa bo tin un idea, e tabata un kashi grandi asina aki, un kashi grandi, kon por mustra? Mira mi man, anyhow. E ta un kashi grandi di mas o menos, si, manera un, den forma di un laptop, anto e e telefon, e horen tabata kologá letterlijk den banda di dje. Dus kuné bo por a kue, anto bo ta papia na dje, ku kamera, ku tur kos. Dus e dia 29 di mart, Anto e dia ei ta tin algu masha pekuliar mes, hendenan ku por a mir'el e pelikula, 44 Minutes to Die, tabata e atrako, un atrako masha kruel mes ku a tuma lugá den downtown LA dor di e tres kickforce mannan, e gainan a bisti kompletamente na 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 bomproof pakken, anto nan a Nan a tira atraco riba un filial di Citibank segun mi. Kestion, nos tabata ariba na Hilton, anto nos a mira e cos ei ta sosode bo. Dus, for di 97 ya caba e companianan mericano a a pone un standaard caba cu nos por a bay nos por a bay topa. Bon. Na dado momento, ora ku m'a bin Kòrsou, m'a hasi nèt mi tabata nèt mi tabata kabando mi mi studi informatiekunde en en management, informatiedienstverlening en management, m'a hasi mi stage onderzoek na UTS. Anto einan a pidi mi pa mi hasi un knelpuntenonderzoek, un PSO, PSO knelpuntenonderzoek. Tabata un investigashon, PSO staat voor Personeel, Systeem en Organisatie en Overige Onderzoek. Dus m'a inventarisá delaster un detaye di e departamento, e Business Unit Sales and Services, i m'a pone tur kos pa nan riba papel, pero lastimamente manera hopi ta sosodé, Ya, ata e rapport aki. E rapport aki a disparsé gewoon den lachi. Letterlijk, nan a bisa mi tambe, swa e kok ku a skibi ken ta skibi. Ma, m'a usa, m'a usa e kat model, e modelo ei, kaminda bo ta, bo ta focus riba personeel, organisatie en systemen pa bo por trese in beeld kon e e e organisashon ta hinká den otro i kon e ta funshoná. So vooral esei. Grandi ta mi sorpresa ora ku m'a ora ku m'a verdiep mi mes den e organigram di e organisashon ku m'a bin nota òf nota ku m'a mira ku un kompania di telekomunikashon no ta tin un operations manager òf operations director. Pero un meneer ku tabata ku tabata el a studia human resource anto nan nan a lag'el e ta atendé ku tur loke tin ke aber ku e teknologia, dus e core business di UTS. Wèl, ora ku mi a skibi e kos aki, e meneer ei a rabia mashá, pasobra ya, ami, bo mes sa Javier, na Hulanda un hulandes e ta bisa bo bo bèrdat gewoon kara serio, kaba ta bisa bo, eh bo paka daarna un bakje kòfi in de kantina hoor. Bo sa einan. Dus, Ami a keda nuchter pasobra mi ke men di na prome lugar mi ta tin mas edat ku ne, bo no ta intimida mi, mi tin mas bagahe ku bo etcetera. Dus mi a lag'é ketu, pero pa bo mira kon figuranan ku politica a kue nan parachute nan un kaminda, anto ora ku nan mira Hensley of Javier drenta ku mas bagahe ku nan, ta mesora ta saka hacha di tur banda pa kuminsa kibra. Bon, nan a purba tur kos, no stay. Pero biniendo bek, Kòrsou lo por tabata hopi, hopi mas avansá, pasobra, i mas skibia den e rapòrt tambe, ku dor ku wak ami por papia naturalmente, pasobra mi a mira hopi di e kompania grandinan di paden. I. Ora ku mi a yega e nivel, e nivel ku mi a topa den nos kompania di telekomunikashon nashonal, mi a bisa nan tambe, e ta skibi eiden tambe, ku e ta un kompania van wereldformaat. Pero politika a kue pushi ku kachó pone riba posishon eidennan ku hendenan profeshonalnan ku ta bini djafó, ku ta bini di Hulanda, ku a traha na KPN trouwens, KPN tambe m'a traha, no ta haña un oportunidat pa trese e eksperensia. Pa mi duna pa mi duna bo un voorbeeld no, mi ta duna djis un voorbeeld konkreto ku ta ku ta ku ta ku ta interesá henter e pueblo aki i m'a bisa nan tambe TDS TDS hamas de los hamases por a funshoná bon. Paso TDS, TDS ta un open area system, ta un, un wireless, un, tur lo, wak, Javier, tur loke ku ta bai den, den laria, no? E ta e disturbio di tur kos. Um, tur auto ku sparkplug ta faya, e vonk ei, no? E ta influenshá e antena ei. Ta p'esei ora, i ora bo ta na kas, un auto ta pasa ku, ku su sparkplugnan ta lek, De repente bo ta mira bo televishon ta zzzzzz. Pasobra e kos ei ta elektromagnetische velden. Ya? Anto TDS ta un kos ku nan a inventá na Merka. Anto prinsipalmente den e áreanan vlak. Kòrsou ta un pais heuvelachtig. Bon bo pone un zender aki anto kere ku traisero ta bai haña e mesun resepshon. Bo tin ku kuminsá na pone bo zendernan riba puntonan stratégiko, kual ta e tòpnan di mas haltu di nos seritonan ku nos tin na Kòrsou. Esei nunka a sosodé pasobra kòrda bon e kos ta pa gana mas tantu plaka pa hendenan bira miembro òf abonado, anto e servisio semper ta semper ta keda atras. Banda di esei pa bo por instalá, pa bo por instalá e, e, nos tin tres media, tres medium pa via cual internet of comunicacion por tuma lugar, ta glasvezel, um, twisted pair, anto cu coax kabel. TDS ta un sistema ku tabata traha riba un coax kabel. Un coax kabel no, asina ke haña un kerf aden, dus bo ta bezig, bo sa manera nos ta kue un kuchú pa kòrtu, pa skèrf un pida waya, na e momento ku e kuchú mishi ku e kern di e waya ei no, e kras ku a bini riba e kern, e kos ei ya kaba ta bai kuminsá forma storing, pasobra e ta bai kuminsá lèk, manera nos ta bisa. Bo mane? Anto e frekuensianan ta dje haltu ei ku un kos chikitu ta bai pone hopi storing. Dus danki Dios, danki Dios nan a eliminá e kos ei òf nan ta eliminando e kos ei pa tur kos bai via di flow, pero ya, nos haña un otro problema aserka ku e boven bovengrondse leidingennan, tur e liñanan mohos ku ta kore, pero en todo kaso e ta mihó E ta, e ta, e ta duna mas garantia di kalidat ku e sistema ku nos ta tin, ku bo tin un antena na bo kas, anto e tin ku, e ta dependé di e straalzender ku tin ku manda e señal pa bo. Dus den e kuadro ei mi por bisa ku Kòrsou a bai dilanti. Ok. Permití mi bai dat sika Hensley. Hensley, ora bo tende esakinan, um, e ta pone mi ke bai ora riba, riba mentalidat. Ta tur e kosnan ki e mentalidat, e mente dje hende mester soportá. Anto nos ta djis bisa e servisio no ta bon. Ora bo tende detayesnan ki Hensley, kon lo bo, kon lo bo tradusí esaki ke ta hasi ku un hende mentalmente? Laga nos bisa asina aki, no? Den tur kos ku un hende ta hasi, e ta hasié konforme su kapasidat. Awor, hende su kapasidat realmente ta sin límite, pero ta dependé kon bo a desaroyá bo parti kognitivo. Anto, dado momento bo ta bai kuminsá interpretá bida pa medio di lokual ku bo sa. Segun bo ta e lokual ku bo sai ta esun di mas mihó, anto esei ta pone ku bo no ta skucha otro hendenan ku dado momento por duna bo un espasio mas amplio, un pensamentu mas amplio riba lokual ku abo ta kere. ku ta e úniko solushon pa un problema ku tin. Anto esei ta e problema na Kòrsou ku bo tin ku identifiká komo problema di mentalidat. Pasobra laga mi but'é asina aki no, bende un kompania di telekomunikashon di un pueblo ta un kos no serio pero hopi serio. Pasobra pa kuminsá, enton esaki mi ke mi ke pone énfasis riba dje no, pa e pueblo kuminsá realisá kiko ta nifiká bai elekshon, bai vota. Bo ta poniendo poder di un pais den un grupo comparativamente chikito di un comunidad. Despues cu bo cabi vota practicamente bo no tin nada mas di bisa, pasobra e grupo cu ta bay maneha e pais ey dado momento pa interes personal, interes di grupo, ta dicidi cosnan pa e grupo pero ku ta kontra di e pueblo. Anto bo no por hasi nada mas. Anto mas ainda si bo ta un pueblo ku a desaroyá un mentalidat di laga nos yam'el miedu, ta bira difísil pa bo hasi algu pa bo enfrentá estado. Dikon? Pasobra bo tin ku komprondé ku e poder ku bo ta duna un grupo ora bo vota ta poder di estado, anto estado tin no un tiki, hopi poder. Estado por hasi hopi kos bou dje argumento di defende interes general. Ke men di Fiori mi sa bo bou di e argumento di defende interes general ta nifiká ku a base di lei ta difísil pa bo gana estado. Semper lo tin un argumento pa kologá un echo bou di dje dikon e mester a bai asini. Ta p'esei primordialmente ta pa bo realisá bo mes kiko bo derecho di voto ta representá komo persona. Pasobra bo so ta bai vota, pero bo ta forma parti di un totalidat ku ta krea un gobernashon na bo fabor òf den bo kontra. Anto ta nifiká e ora i si mi bai bèk na lokual ku mi a kuminsá bisa, kon serio ta ora bo bende propiedat di pueblo, ta nifiká ku dado momento e gobernantenan ku ta den nan periodo di gobernashon ei ta hasi desasí sin bin konsultá ku bo. Pasobra legalmente bo pone nan einanan pa duna nan derechi di maneha e pais segun nan ta haña ta bon. Anto e úniko forma ku abo kisas tin pa pone preshon sea ta pa medio legal òf bo tin ku forma un unidat ku dado momento ta enfrentá estado i manera mi a bisa kaba probablemente lo bo no gana i lo bo destruí bo propio pais sin logra ba esnan ku abo mes a pone. Ta p'esei ta importante pa ora bo ta bai vota, bo skohe bon ki bo ta vota i bo mester ta konsiente di kon bo ta vota pa un partido. Bo mester sa, no ta pa loko, e kos aki no, no por ta wega di fanátiko mas no. E kos aki bo mester por desaroyá un konsiensia kiko bo ta bezig kuné. Bo mester den Ricky, ora bo drenta un avion no, e piloto no ta un hende ka studia pa bula e avion ei. Si no bo no ta drenta ei den. Bo drenta un avion nan bisa bo ei den nan tin un kòki ku un panadero sintá bo ta baha bèk òf bo no ta ni subi. Pero den politika na Kòrsou a para bira ku rèspèt pa tur hende ken ku ta ta bula drenta den politika Anto i sigui of dal un buelta bisa bo bin vota pa mi ku yen argumento sin sentido mi amigo. Anto esei ta e. E oye ta bin e pregunta, pero ta bin e pregunta ei na bo santo dos, dikon un hende dia diesnuebe di mart 2021 mester vota pa Hensley Today? Laga mi kuminsá ku bo Hensley. Laga mi bisa bo asina aki. Mi ta sostené e ideologia di e partido aki, pero no ku ami ta riba lista, no ku mi tin idea di subi lista tampoko. Mi ta sostené e ideologia dje partido aki. Dikon? Laga mi splika bo pa bo komprondé. Pasobra ami ta bai konvensé niun hende pa ken nan tin ku vota. Mi ta splika bo dikon ami ta tuma tal desishon, anto abo tin ku evaluá bo desishon ku esun di mi. Por ta bo ta haña ku e desishon ei no ta esun di mas korekto. Sí. Por ta bo tin un otro opinion, pero por ta bo por bisa tambe ku bo tambe ta mira asina òf ku el a konvensé bo. E punto ta esaki, nos pais n'e momentonan aki ta den un situashon kaótiko, pasobra no tin otro palabra, kaótiko. Pasobra fo'i ora bo ta den problemanan ekonómiko, sosial ekonómiko, finansiero, anto bo ta bankarota, kiko otro mi por bisa? Ta kaótiko e situashon ta. Anto kon, e pregunta ta awo, kon bin nos a yega akinan? Kon bini nos a yega akinan? Anto bo tin e ora ei ku tin hende ku ke purba konvensé bo, imaginá bo no, purba konvensé bo ku nos por kambia e situashon nos mes. Pero ta e mes un hendenan ku a kontribuí pa nos ta kaminda nos ta aki ta bin splika bo e kos ei. Anto e ora ei bo tin ku puntra nan, pero kon bin nos ta akinan? Pasobra ora aki nan ta bin ku yen ideanan machiavéliko, ku yen solushonnan ku dado momento bo ta papia di dje, pero kiko konkreto bo tin riba mesa? Nada diferente fi lokual ku ta tin kaba, ku ta promesa durante añanan largu. Tende aki, ami en prinsipio mi ta kere den un pais soberano i esei den e Partido Komun nan sa tambe. Mi ta kere den un pais soberano, mi ta kere den un pais independiente. Pero esei no ta a todo costa di, di nada. Pasobra, ki ta pasa? Nos ta tin espacio suficiente pa a cana yega caminda cu hopi hende, y mi ta kere tur bon yu Kòrsou lo tin deseo pa e pais aki ta riba su mes. Nos ta tin e oportunidad ei 66 aña largu. Mi amigu, 66 aña largu, ni ami ni abo no ni nase. Doktor Da Costa Gomez ku señor Efraim Jonker, no? A base di nan kurashi i nan balentia i nan vishon, nan a propone e idea ei na Hulanda i eksigí e a base legal pa nos por hasi uso di e derechi ei. Kemendi, durante di e 66 aña ei, tabata sufisiente i mirando tambe e estado finansiero, e posibilidatnan ekonómiko ku e pais ta tin durante tur e aña ei, nos ta tin oportunidat de sobra pa awe nos tin ratu kaba un pais independiente. Awor kiko a pasa? Despues ku señor Jonker i doktor a pone e promé stap ei, sobranan ka bin despues, kiko nan a hasi? Nan a administrá un pais kolonisá, nada mas. Administrá un pais kolonisá ku ta nifiká mantené e pais komo kolonia. Pasobra e asuntu di un pais outónomo, mi amigu, splika kualke hende no, ku bo ku bo ta outónomo, anto bo splika nan ei ku bo hustisia i bo parti finansiero ta den man di e pais reinado. Di otro pais. Ja, ma como eh, bon, bon por splika e kos ei. A lo menos hende ku ta pensa na tinu, bon por splika e kos ei. Ta nifiká e ora ei ku nos outonomia no ta awor aki ku tin asuntu di che nos a pèrdè òf nos ta bai pèrdè. Nos a gooi met de pet añanan largu. Dikon? Pasobra si bo no por manehá finansas di bo pais ta un problema grandi. Pasobra si mi por kuele den un forma pragmátiko, ora bo tin un kanika di awa grandi bo tin ku buta e kantidat di glas ku e kanika ei ta sirbi p'e. Bo por tin un cup di awa anto bo ta buta 10 kanika kaminda e cup ta yega pa 4 kanika. Anto esei tabata e maneho dje pais tur tempu. Anto e ora ei splika e hende, no tuma hende hasi, pasobra esei ta un dje problemanan grandi dje pais aki, manipulashon. Splika e hende, promé bo bis'el ku no na integrashon den Hulanda den kualke forma, splik'é kon bin nos ta aki, anto splik'el den un forma konkreto ki otro opshon tin, pasobra tur lokual ku tin fuera di e opshon di integrá den Hulanda ta promesa manera ta tin durante tur e añanan. Promesa ku no a resultá den nada konkreto. Awor si tempu ku e pais ta tin su posibilidatnan finansiero mes pa nos por a traha, hasi esfuerso, manehá e pais den un forma konsiso pa nos por a lanta para riba nos mes, e no a sosodé. Anto bisa mi awor aki ku e pais ta den situashon ku e ta aki, kon bo ta besi awor? E kos di bo tin ku splika no. E kos di bo tin ku splika pasobra e pais ku ta duna bo sèn a laga bo komprondé kaba. No more games brother. Anto e kondishonnan ku ta bin ku e bruamenti, bruamenti nòmber kuenti che ku o tende ta che baña, kuenti bruamenti no che ku o e kosnan ta orguyo falsu. Biramenti palabra pa no pèrdè kara. Hulanda no kambia niun che i hasi nada oro, bròder. Ta che tin. Hulanda pone kondishon p'e fiña bo e plaka ku bo ta fiña tur bia, anto ken ta yega serka e pueblo, anto e pueblo ta sklama, fiña e pais tantu sèn, awor di ke bin coronavirus e pueblo bin komprondé ku no tin niun sèn. Laga mi Ku hasi nos mesun mester pregunta realístiko. aki. Permití mi hasi mesun pregunta aki na Cor. Cor, si dado caso abo ta subi lista, mi no sa esei, pero dikon un hende lo mester vota pa Cor na elekshon 19 di mart próksimo? I si bo no ta subi lista, dikon un hende tin ku vota pa Komun? Bon, laga nos kuminsá pa pone un kos tres stret, Javier. Ami sigur, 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 sigur ta subi lista. Esei, esei Luigi a puntra mi. Promé ku nan a kabi papia, mi di ku nan si. Luigi ku Poki. Dus nan sa di mi. Dikon, Javier? Bo sa, kolega Hensi Todey a papia kos. El a splika e kos bon. E kos a kuminsá for di tempu di nos nos antesesornan, doktor ku Fen Jonker. Anto nos tin ku nos nos no mester lubidá no, ku esepshon di doktor segun mi, mayoria dje figuranan ei tabata gewone mulo gasten anto ku HBS. Nan no ta tin ningun otro edukashon finansiero ni nada. Pero te ku seis nuebe, te ku 30 di mei, e pais a wòrdu goberná pa pa malu òf loke sea, nos no ta tin e problemanan aki. E kosnan aki a kuminsá bai robes despues di 30 di mei. Kaminda kaminda de gewone man ku a haña un tiki poder, ku a pensa awor tami ta na poder a bai kuminsá pròp nos aparato gubernamental ku tur sorto di figuranan sin kapasidat, sin edukashon. Anto laga nos komprondé, laga nos komprondé otro bon pa hende no komprondé mi robes. Mi no tin nada kontra òf kontrali, mi ta boga pa tur hende tin un trabou digno pa nan tin pan riba mesa. Ya, esei na promé lugá. Pero esei no ke men di ku si bo si bo ta un bankwerker anto mester pone bo komo adjunct komis den un den un den un servisio di gobièrnu siendo ku bo no bo no ta sa nèt nèt nada di e trabou ku tin ku wòrdu ehekutá. Es desir e muchanan ka bai Hulanda bai studia òf bai studia por lo general ta por nada nos a manda nan anto. Anto awe nos ta nos a mira e kos aki. Dus ora ku mi a tende Ora ku mi a tende Luigi van Eijten e promé bia, mi ta kòrda ta na Gonzalo òf ta den Punto Final, mi di epa e meneer aki mi tin mi tin ku e kòmbersá kuné pasobra mi ta bai para su tras manera un blòki pa nos logra e kos ku nos tin ku bai logra aki, pa Kòrsou bira un munisipio hulandes. Paso no tin otro solushon. No tin otro solushon. Ami a biba mitar di mi bida na Hulanda. Tur loke bo ta mira rondó di mi aki den mi den mi studeerwerkkamer tabata pará den mi den mi den mi kantoor na Hulanda. Mi manager di ku mi kòr, Alles wordt verscheept voor jou, je mag alles meenemen. Telefon, bureaulamp, bureau, tur kos. Asina ei. Dus ta un pais kaminda nos ta parti di dje, si, nos ta parti di dje, nos ta biba riba su teritorio, pasobra hopi hende ta brua kos. E kos aki yama Nederlands grondgebied. Ta p'esei e bandera hulandes ta waper den riba palacio di gobernador. Pasobra ora bo konkistá un teritorio e promé kos ku bo ta hasi bo ta planta un bandera. Dus nan a hasi e kos ei siglonan pasá, dus e kos aki ta nan logá. Loke nan a hasi, nan a duna nos zelfbestuur. Dor ku nan ta leu, nan a duna nos e e e privilegio despues di statuut pa nos mes bai goberná. Awor, en bes di nos a usa nos karakter, nos mentalidat, manera Hensi ta bisa, e persona, e e e kos bonnan den nos pa mustra nan, oh, de zwartjes kunnen het ook. Pero no, awor aki, mira aki, nan tin, nan tin un blanco cheque, no? Dje dike aki, no? Un buki blanco cheque, dje dike aki, Ful ful skibí ku onkunde, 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 onkunde di nos. Ke desir, nos a prueba durante di e añanan for di 54 bini ariba òf mas lié, mas mas prinsipal, for di seis, despues di seis nuebe ke kos a kuminsá bai robes, no? Nos a prueba ku nos mes no por. To no papia mes despues di dies dies dies. Paso eiden mi tin mi tin e CD-ROM, mi tin e CD-ROM kaminda promé ku dies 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 SOAB Hulanda duna opdracht pa un par di consultant ku a bini abou, nan a nan a skibi tur proseso pa tur e nuebe ministerionan. Manera e gobièrnu nobo a sinta, nan a brua tur kos, nan a pone tur kos un banda, nombra implementasi managersnan, hendenan ku nunka nan bida un skibi un dokumento, derepente a bira beleids, beleidsadviseur, ku nunka nan bida nan skibi ni un lèter riba un dokumento. Ya? Anto e kos ei a bai robes, anto e no ta bai drecha mas. Ami no ta kere den e kos ei. Mi ta kere hopi, ik geloof Ik geloof veel, maar niet alles. Anto e kos aki sigur sigur mi no ta kere. Ami no tin konfiansa den niun, pero niun di e figuranan ta goberná nos lugá te ainda. Pasobra m'a sinta ku nan, m'a sinta ku nan, mi tabata mi tabata konsehero stratégiko. Nan a bin buska mi na kas dia ocho di mei 2006, no? Mi tabata na kas serka mi mama, Nan a bin buska mi pasobra tabata nèt den e temporada ku Nelson Pierre ku ku señora Emily de Jong Elhage tabata den clinch ku otro òf Nelson Pierre tabata den clinch ku señora Emily de Jong Elhage laga mi papia kos manera ta pasobra mi no a tende señora Emily de Jong Elhage nunka su bida zundra niun hende pero ora ku mi ora ku mi a bai yuda mi a drenta den manera un letterlijk un schoftebende. Un par di gai onbeskòp ku ta koba mama durante di reunion di partido den kamber di diputado, anto mi di wanta te kos aki mi di bai pasa den? Gobernashon di un pais ta un kos serio, anto ami no ta ami no ta pone mi mes disponibel pa ningun payaso ku ta kere dor di mancha nòmber di hende, insultá hende, bai fluit ku kiko, Mama Teresa, anyhow, nos tur sa dje kon ei, pa mi bai yuda bo den e kosnan ei. Ya? Pero ora ku un hende manera Puki Alberto, Luigi van Eijten lanta bisa ku nos tin un ideologia aki, nos ke bai elekshon ku un partido pa despues nos organisá un referèndum pa Kòrsou bira un munisipio integrá den Hulanda, bira pareu ku tur e otro hulandesnan ku tin e nashonalidat hulandes anto e pasaporte europeo. Tin hende ta bisa nos tin pasaporte hulandes. No, nos tin nashonalidat hulandes anto nos tin Europees paspoort. Paso Union Europeo a disidí ku e pasaportenan tur mester haña e mesun e mesun template. Bon, dus mi ta preferá o no preferá, e ta gewoon den mi, pa mi hinka tur mi esfuerso, mi forsa, mi kapasidat, tur kos aden pa nos yuda e partido aki, no, pa logra un un viktoria grandi durante di elekshonnan di diesnuebe di mart binidero, pa nos por forma un gobièrnu, anto organisá un referèndum pa Hulanda tin un partner respetá, hendenan desente, eduká ku kapasidat pa bai negoshá kuné pa nos por logra pa Kòrsou por bira un munisipio. Esta si e referèndum naturalmente duna e resultado ku nos ta deseá. Pasobra cheka mi tur kos ta bai pa e demokrasia. Regla i lei dilanti anto e demokrasia. Pasobra nos tur sa si tin un kos ku Hulanda ta bira venenoso riba dje ta ora ku Nan sinti ku demokrasia ta na peliger. Nos tur sa kon e nòmber di Nederland aya, bon ta hunga kuné pasobra e ta miembro di Nashonnan Uní, NAVO, de Raad van Europa, etcetera, etcetera. Su korte, Korte Internashonal ta na Den Haag. Anto e no ke pa nan bin bis'é Korte Internashonal pa Derecho Humano ta aki na Europa, anto aya abou nan tin kos ku ta sosodé ku no ta bon. Dus Ami ta bisa e pueblo, tin un tin un señora Maya Angelou, señora surafricano ka yega di bisa, Hende lo lubida kiko ba bisa nan, hende lo lubida kiko ba hacié, pero hende lo no lubida kon ba lag'é sinti. Anto e pueblo aki nan a laga bosan sinti hamber. Anto ora bo laga mucha bai drumi ku hamber, e n'ta lubidá e kos ei nunka mas. Bo por bin ku jet set òf ku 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 minsa kiko, pero e mucha ei no ta lubidá e kos ei nunka mas ku durante coronavirus su tata pèrdè trabou, su mama pèrdè trabou, e no ta tin kuminda pa kome. Sí? Anto no tin nada den nos kaminda, Javier, ku ta bai zòrg pa nos kanta un viktoria kontundente, kontundente. Mi ta biba djis pegá ku Heineken Snack aki bou, no? Ora mi bai bou, no? E gainan di ku mi, ya, ma wanneer is de verkiezingen dan? Oko manera, paso e hulandesnan ku ta aki bou plus e pueblo di Koraalspecht tin un mucha hòmber ta tur dia ta puntra nan, tene aki, eswa, tene aki, bisa Luigi ku Puki, bisa nan bin aki den, paso Koraalspecht ta komun. Bo comprende? Dus e muchanan, e hobennan ya a sinti caba cu nan a laga nan drumi cu hamber. Ya? Nan a malversa nan placa. Gasta tur placa dje pueblo aki cu nos ta gewoon un pais bancarota. Ami no ta papia bunita pa bay bisa ya um, e, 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 e finansa. No, nos ta un pais bancarota. Pasobra si bo no por, si bo no por cumpli cu bo ku bo gastunan op korte termijn dan ben je failliet, toch? Ja? Dus esei ta esei ta loke mi mi tin pa bisa ku p'esei nan mester vota pa komun. Kòrda ku nan a laga bosan sinti hamber. Anto kòrda ku ta komun ta esun ku ta bai pone ku Hulanda ku si tin e rekursonan pa zòru pa nunka nunka mas e kos ei sosodé na Kòrsou. Nos ta adelantando de último, último 15 minutos di programa. Laga mi puntra Hensley. Hensley, um, kiko ta e promé kos ku bo ta bisa dado kaso ku mundu mester drenta gobernashon? Kiko ta e promé kos ku bo ta bisa for di kono for di e konosementu ku abo tin riba esaki nos tin un kuminsá traha mes mes ora e promé paso? Ki paso bo ta kere esaki lo mester ta? Bo sa, lami, lami bisa asina aki. Um, mi por bisa directamente ku nos no por, pasobra un ta tur hende te ku awe a goberná e pais aki. Mi ta kere nos tin hopi hende ku por, pero nan no ke mete ku politica. Loke si mi ta kere ta ku nos no por sigui asina aki. Anto si esnan ku por yuda ta keda leu for di politika, anto ku si den politika tin hende ku por yuda, pasobra mi ta kere den politika tin hende ku kapasidat. Si nan no por pone interes propio un banda, ta nifiká e ora ei ku nos ta keda den e mesun situashon bai i bin, i si nos sigui asina ki 66 aña mas ta pasa nos ta keda den e mesun kos. Awor si yu Kòrsou ta bai bisa ku, por ehèmpel manera Cora a bisa ora ei, ku e hulandes a planta su bandera riba e pais tantu aña pasá ku e teritorio ta di dje, mi ta kere ku lo tin hende afó ku lo ta bira loko ku un ekspreshon asina ei. Pero e pregunta grandi ta bira, kiko nos ku ta pensa otro a hasi pa nos a saka e bandera ei fi den suela di Kòrsou, bent'é riba kualke barku ku ta bini di Hulanda bai bèk la ke bai ku e bandera? Anto ami ta esei ta mi punto, nos no hasi nada. Anto esei ta nifiká awor si bo no hasi nada, outomátikamente hende ta hasi pa bo. Esei ta e realidat di bida. Bo mester komprondé. Mi ke bisa, mi ke bisa un kos, Hensley, um, Javier, ora, ora ku bo santa na, na pia di brug, no? Ora bo ta na pia di brug, eh, uh, Emma Brug, bo ta kana bai den direkshon di, di, di Palacio di Gobernador, bo ta haña plakatnan blanku riba muraya pegá, toch? Tin esun di Willem van Oranje, Vader des Vaderlands. Abou tin skibí, pasobra nos tin ku, nos, ora nos ta kana riba kaya ta bon pa nos lesa, pa nos wak rondó di nos, anto nos lesa. Abou di e plakat ei tin skibí, Curaçao en Nederland zijn één, de uitspraken van Willem van Oranje, Vader des Vaderlands. Despues di nine eleven, despues di nine eleven, e kos ei tabata live na televishon na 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 Hulanda, na NOS News. George George W. Bush a yama Premier Balkenende. El a bisa Premier Balkenende, listen, I would urge you to never, never let those islands in front of uh, South America became independent, otherwise I will take them in. Tabata palabra di George W. Bush live na notisia NOS News na Hulanda, despues di e atakenan di di nine eleven. Pasobra ora nan a bai investigá kon e e e ruta di plaka a kore, a bin resultá ku aki banda tambe algu a pasa. Ya, mi no sa, pasobra mi mi no tin prueba, pero esei tabata e supuesto motibu pa kual George W. Bush a yama Premier Balkenende personalmente. Ya, Pero, informa e kos. Sí, a un kos te punto. Tur eseinan por ta bèrdat, òf laga nos bisa eseinan ta e realidatnan, pero nos tin ku keda kòrda un kos, komo un pueblo Kòrsou tin su derechinan. Anto ta derechi di kada pais pa e ta liber. Ke men di, kiko Bush a bisa òf laga di bisa, kiko Hulanda ta pensa, Esei ta nan asuntu. Kòrsou ta esun ku ta tin ku traha riba lokual ku e ke. Anto esei ta pregunta grandi. Wel, no, Kiko nos no nos ke? hasié. Nos Kiko no a nos ke? hasié. Anto e Nos ora no ei, hasié, awo. si bo no definí kiko bo ke, Sí. nunka bo por hasi nada pasobra bo no definí ki bo ke. Anto awor ei ku nos den un situashon, kaminda e pais ta den su situashonnan Sí. finansiero, socialmente económico vulnerabel, Correcto. awor tin un opcion riba mesa. Un opcion diferente foi tur sobrá ku ta tei Correcto. durante tur e tempo. So ta promé bia tin un opcion diferente ku ta spliká bo claramente kiko ta su contenido. Huntu ku e opcion Ah, ei bo tin sobrá. E Huntu ku e tabata opcion tei ei bo tin huntu ku e opcion ei bo tin sobrá ku ta splika bo e mesun kos, nada otro, e mesun kos di tur tempu, pasobra tur tempu tur partido a primintí ku nan ta bai hasi algu bon pa Kòrsou, nan ta bai krea un maneho ku e pais por sali padilanti, asina e wòrdu primintí durante añanan largu, pero e tabata promesa, e tabata un promesa durante hopi aña ku nunka a konkretisá. Awor ku bo tin situashon ku e pais ta den situashon ku ta aki, awor tin un grupo, ku tur rèspèt pa nan, ku no ta di akuerdo pa integrá den Hulanda. Awor ta bin e promé kos. Sí, sí, nan ta liber, no? Si bo no ke integrá den Hulanda ta nifiká e ora ku bo mester por bo mes. Sí. Kon bo ta bai hasié? Pasobra bo estado finansiero ku ta importantísimo pa bo ta riba bo mes ta kaótiko. Awor, bo por bin bisa mi ku bo tin diferente. Idea. Idea bo ta tin tur tempu. Ta idea tabata e promesa. Anto, Alternativa nan ta yama nan. E kerementu den promesa tur tempu tabata pasobra e hende tabata kere ku e pais finansieramente ta den un posibilidat pa logra e kosnan ei. Pero ora sali na kla ku e pais su situashon finansiero no ta permiti ele nada. No, pais ta bankarota. E pais no tin situashon finansiero. Pais ta kon bankarota. Despues di Covid 19, no? Ta e promé luna, no e di dos, no e di tres, no e di kuater. E promé luna ku Covid a dal, e gobièrnu dimindi sèn. Ke men di, kon bo ta splika mi e ora ei ku bo ta bin manehá e pais aki pa bo sa keba dilanti riba su mes? Anto e pueblo mester komprondé un kos, e pueblo mester bira konsiente. Den bida no, bo mester sa kiko ta nifiká poder di un pensamentu. Bo mester nifiká, bo mester komprondé ke ta nifiká bo konsiensia. Bo mester sa ku ora bo kabi pensa no, e pensamentu ei en ta bai ku hairu no. Bo mester sa ki poder bo pensamentu tin, kon e ta transmití den bida, kon e ta forma bo realidat. Si nos ke ta riba nos mes ainda no, so ainda por, si nos ke ta riba nos mes, nos no ke deal ku Hulanda, bisa Hulanda keda ku su sèn. Anto awor nos ta ban drai riba nos mes. Kon nos ta ban drai? Pasobra e politiko ku bisa bo ku nos ta ban drai riba nos mes, e mester por bisa bo kiko ta e kondishonnan, kiko ta e kontribushon, kiko ta e sakrifisionan ku tin mará na nos mes. Awèl mi amigu, ku ora gobièrnu sali bisa ku tin ku duna 12% i mei pa por kontribuí, mayoria hende, pa mi bisa tur, a grita. Korekto. Kòrda bon, e 12% ei ta ku yudansa di Hulanda. Si Hulanda no duna yudansa, e 12% i mei e ta kambia. Sindikatonan ku tur nan derechi den representashon di nan trahadónan ta poniendo preshon riba gobièrnu. Kòrda bon, situashon ta odidu. Sí, sí. Nan ta poniendo preshon riba gobièrnu pa nan derechinan, pa kòm nan tegemoet, ku lokual nan gobièrnu debe nan tur tempu, pa sènnan ku nan tin ku haña pa por krea un mihó estado finansiero pa nan trahadónan. Awor splika mi abo, òf e públiko so mester pensa, den e situashon vulnerabel ku nos ta finansieramente aki. Ku kua sèn nos a bai riba nos mes? Ku kua sèn gobièrnu ta bai paga lokual ku su empleadonan ta eksigí? Ken bo tin kuminsá pensa no? Ku kua sèn gobièrnu ta bai paga lokual ku e empleadonan ta eksigí? Ta promé punto dikon riba nos mes nos no por. Si nos tabata por riba nos mes, un dje kondishonnan, un dje sakrifisionan ta Hulanda keda ku bo sèn. Nos ta ban huntu, ban pone lokual ku nos kada un tin ku pone pa e pais por sobreviví, pa nos por sali padilanti. Asina ku bo no haci esei, outomátikamente bo a bisa e gobièrnu bashí ku bai buska sèn. Ora bo bai buska sèn, tin kondishon. Awor pa bo tin ku keda bai buska sèn, endeudá e pais, anto e ora ei bo ta integrá den esun ku ta duna bo sèn pa krea i salbaguardiá ku e maneho ku ta tin durante añosnan largu no ta bolbe ripití. Pasobra si nos permití e maneho ei sigui ripití, ki garantia nos tin ku lo e terminá i no bolbe ripití 66 aña mas atrobe? Nos ta den un situashon difísil. Ami komo mandatario lo tin bèrgwensa, lo lo mi ta tin bèrgwensa no, si mi ta sintá den mi kas akinan no, ku mi tin ku sali bai seka bisiña òf un òf na toko bai fia bai fia kuminda pa mi kome. Ki dignidat nos ta papiando? Nos ta papiando di un dignidat òf no nos, tin figuranan ta papia di dignidat ku orguyo, bo sa ki ta dignidat ku orguyo? Ta ora ku bo bo por sali for di den bo kas, bo a dal bo baño, bo a drenta bo outo, pasobra bo sa bo tin bo kosnan bon na òrdu, bo bo likiditeitspositie ta ta na òrdu, bo bo tur bo kosnan ta na òrdu, anto bo no tin nodi bai fia nada serka ningun hende. Papiando ku hende di refineria, Ta hopi aña kaba ta papia kuen di Kòrsou tin petroli ku gas. Tende, e kos ei no ta bèrdat. Mi business partner, mi business partner Johan ter Heegde, IR Johan ter Heegde, a traha 22 aña na Shell, ya, na Den Haag. E meneer di ku mi, Cor, ik zal een quiz met je spelen. Wie heeft, wie heeft aardolie voor Venezuela aangeboord? Mi di kuné de Shell. Wie heeft de raffinaderij op Curaçao gebo eh, gebouwd. De Shell. E di ku mi als er aardolie was in de, in de, in de zeeën rondom de eilanden, was Shell weggegaan? Mi di ku nee, e di ku mi nee, natuurlijk niet. Kesi e kos ei ta fabel, ta fabel e kos ei ta. Anto e kos ku nan, e kos ku nan ta papiando awor aki di dje tende, laga nos, laga nos separá kosnan for di otro. Tin beslag di ConocoPhillips riba riba PDVSA. PDVSA no por saka niun liter di petroli subi laman. Pasobra barki gueranan di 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 esnan di e paisnan ku nan debe ta ta pará ta kla pa interseptá e e e tankeronan ei. Dikon petroli no a krusa bin? Aki ta 70 kilometer. Dikon petroli no a bini? Sterker nog, m'a manda señor Chonky de la Noy un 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 email ku un pregunta komo siudadano. Mi di, kòrda bo, mi di nada, mi ta mete den e e polémika entre e sindikatonan ku señor Chonky de la Noy ku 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 refineria. Pero mas si el un pregunta. Nos tin un asfaltmeer, nos tin un asfaltmeer ku durante sinku aña di Segunda Guera Mundial nan a traha heavy fuel, nan a saka fuel for di dje pa aliadonan, sobrá nan a dump den asfaltmeer. M'a mand'ele un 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 mensahe riba Messenger puntr'é kiko ta e idea òf kiko ta e posibilidat si refineria tambe por yuda saka e petroli for di den asfaltmeer i rafiné. Te awe mi no haña kontesta. Te awe. Tin un kompania, tin un kompania ta sakando petroli for di den asfaltmeer, pasobra nan ta nan ta injektá stoom den dje hasié líkido bèk, anto nan ta proses'é el e manda afó. Dikon refineria, dikon refineria no por a yuda ke kos ei? Tende, ami tambe maya maya meet en regeltechniek, chemische technologie. E sifras laga nos no papia dje esei na mes, pero mi ta mi mi no ta mi no ta un mi no ta un spesialista, pero e base di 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 rafinage si ta konosí, e ta gewoon ta un wea bo ta kenta petroli, e promé kos ku ta sali ta esun mas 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 liviano, ta gas, despues gasolin, anto esun esun mas pisá ta sali komo último, ya. Ba, promé, Pero ba, promé te ku nos yega awe, na te awe no a bin kontesta. Promé ku nos yega na e final manera bo ta bisa ei, mi ke bisa algu ku por i tin ku sirbi e komunidat di Kòrsou aki. Bo tin ku sa kiko ta e posibilidatnan ku ta eksistí pa hende hunga ku bo mente. Bo tin ku sa ku ménos bo sa, mas vulnerabel bo ta. Sin importá ki estudio bo hasi, bo por tin shèt título akadémiko mes ku bo ke. Pero bo títulonan ta sirbi komo bo e funshonamentu pa bo por tin sobrevivensia. Korekto. Pero bo tin kosnan di bo mes ku bo tin ku sa i komprondé ku bo no sa. Bo tin ku sa komo hende kon bo ta funshoná internamente promé ku ta influenshá òf ku ta sòru pa resultado di pafó. Pasobra manera bo ta forma bo komunidat Esei ta lokual ku ta pone ku bo por eksigí di dje den tempunan difísil. Meskos ku manera bo forma bo yunan den kas, bo sa ki bo por verwagt di nan ora ku nan bira grandi. Klaro, no, garbage in, garbage out. Si bo no siña nan, Garbage in, garbage out. pa nan por kontribuí Na momento ku situashon den kas ta pèrtá, bo por verwagt di nan e ora ei ku nan ta bai sostené bo idea di tur hende mester kontribuí. Nan ta bisa bo buska manera pa tin sèn, pasobra nos tin ku kome. Buska manera pa tin tur lokual ku ta kubri nos nesesidatnan. Pasobra esei bo a krea, pasobra si no tabata asina ei, anto kere mi ku e resilience di e pueblo aki lo tabata haltu, ku nan lo no a papia so, Pasobra tin un diferensha entre papia i hasi. Nan lo a bisa bo tende, no ta fiña niun sèn sekulando bou di ningun kondishon, te pa bo fiñ'ele bou di kondishonnan inaseptabel dado momento. Pero ken a krea e kondishon? Mi ta ni bai bisa hoki politikonan. Nos mes, pasobra ken dado momento a vota pa e mesun hendenan ku dado momento tabatin cabo di un aña di chabu Okay, kura ando. pa kura malu bo ta bole bay buskele next time awor Correcto. dikon e politico si te chabu baina durante 4 aña bole mi hasi campaña Bole bole, trobe ja, reeleccion ja. ta bole bay dunele chance trobe Sí, sí. ta ku bo mes ta buska problema anto bo tin ku realisa bo mes dado momento. Ku inkonsientemente bo ta laga bo mente ta schaakmat bo. Pasobra bo kustumbernan ta pone ku bo ta partisipá den un folklor polítiko ku tin kabo den problema na lugá di bo eliminá fanatismo i kuminsá wak e bienestar di bo pueblo en general. Kiko lo para di bo pueblo si kosnan mester kontinuá manera nan a pasa durante e añanan ku a pasa ku a pone nos awe kaminda nos ta awe, kaminda nos ta. Pasobra si nos lo hasi uso di e kapasidat, mi no tin duda ku nos tin komo Sí. E kapasidat ku nos tin, si nos lo hasi uso di esei, manera bo a bisa bo rati, Kòrsou lo ta independiente hopi aña atras kaba, pasobra nos tin e potensial, pero nos problema ta emoshonal. Nos ta e hende ku ke mira pa nos ta sigur. Nos no ta implantá e seguridat interno pa nos krea resultado positivo pafó. Anto esei ta e parti mentalidat. Nos tin kos pa kambia. Awor aki nos mester ta kontentu ku dado momento den situashon ku nos ta aki, pasobra makina bo e pais ta independiente, tu baña sa ku no tin ningun sèn, anto awor no tin ningun hende ku bo ta mará na dje pa bo bai fia nada. Pasobra Hulanda ta dunando bo préstamo awor aki pa interes di 0%. Eksigensianan, pero e eksigensianan a bin dikon? E eksigensianan a bin despues di duna sèn tantu bia sin kondishon. Ta manera bo a skucha Puki Alberto splika poko tempu nai, Ningun banko bon por bai bai fiña sèn anto nan no ta kontrolá. Ta un biaha ku por pasa. Despues di nan e banko ta fiña bo na pida pida, bo sombra bo mal komportá bo mes kaba. Wèl Hulanda ta fiña tantu bia sin pone kondishonnan. Ta ora ta manchu no, na dies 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 no, Hulanda a krea un deal faborabel pa nos por sali fi den nos situashonnan, lagando nos ku e partinan ku nos por usa pa nos por krese, kontrolando e partinan ku nos tabata vulnerabel den dje, finansas i hustisia. Den dies aña, den dies aña, imagina bo, den dies aña, nos ta den debe atrobe. Dies aña, ta shen aña ku a bibi ku dje. Dies aña largu. Anto ami ta bisa, ami ta bisa tende. Manera nos mes komo yu Kòrsou ta usa e palabranan. Ban serio si. Nos mester ta realístiko pasobra mart no ta mañan. Nos mester kuminsá pensa awor den un forma hustu ku nos mes kiko nos ta bai hasi. Si bo tin un opshon mihó ku esun di komun ku ta bira parti di Hulanda, ponele konkretamente riba mesa paso e hendenan efo ke sa kiko por trese kambio i te ainda e kambio ta den e ideologia ku e partido aki ta buta riba mesa ku ta bira parti di Hulanda pa para tur e bagabunderianan ku ta tin durante añanan largu siendo ku nos ta tin e base pa e kambia kos. Niun polítiko no por bin splika bo kon bin nos ta aki. Tin hende ku for ta pretendé di splika bo ku Tulando su falta tende. Bon, ora hende bisa mi Tulando su falta, mi sele bon, yu Kòrsou ta dje bobo ei nos ta. Yu Kòrsou ta un hende masha inteligente. Ami ta kere ku e yu Kòrsou ta te hasta mas sabí ku e hulandes. Pero e problema ta e relashon mental spiritual di e yu Kòrsou débil. Anto e makamba ku ke sa òf e makamba ku hopi bia e yu Kòrsou a yega tilda di ku e ta pagano, e ta bai misa ku tur esenan, spiritualmente e ta fuerte. Dikon? Kada kos ku e buta pa e logra, e ta logra. Anto kada kos ku bo ke logra den bida no, ta inisiá spiritualmente ku un simpel idea, lokual ku bo ta mira no ta resultado. Ke mendi pa bo kambia lokual ku ta bai malu, bo tin ku kuminsá kambia bo pensamentu. Nto p'esei nos tin ku kambia mentalidat. Ora bo bisa kambia mentalidat, si bo por splika kiko bo ke mende den práktika, bo a laga e hende keda mesun aleu. Meskos ku bo bisa ku un hende tin ku lat lòs. No bisa un hende ke tin ku lat lòs si bo no sa unda e ta bai kai. Ora bo bisa un hende lat lòs, no teorétikamente bo tin ku mustr'el den práktika tambe kiko e kos ei ta nifiká. Ora bo ta coach un hende, coach e hende p'e krese i no p'e bai pega atrobe. Anto na Kòrsou aki nos tin ku realisá nos mes kiko ta nos oportunidatnan awor aki. Disidí un kos kiko nos ke hasi, si no nos no ta bai un kaminda. Nos tin kuminsá disidí. Javier, un kos chikitu, un kos chikitu. Mi ke duna, mi ke duna un voorbeeld chikitu di, di un pais, un pais na mundu, un pais na mundu ku tres bia tras di otro, na ku e pais ei plam'é na wèrki, ta Alemania. Alemania a pèrdè guera na 1878. El a pèrdè Promé Guera Mundial. El a pèrdè Segunda Guera Mundial. Bisa mi den nòmber di Dios komportá ku un pueblo ku nan ta kue plam'é fe otro pone yen restrikshon riba dje, bo no tin mag hasi esaki, bo no tin mag di tin ehérsito mas, bo no tin mag di hòrta tur su teknologia, Wernher von Braun, Rupert Oppenheimer, dus inventor di atoombom, e e promé rakèt ka bai luna, tur ta inventonan aleman. Kon por ta ku un pueblo ora ke bolbe bin bèk seka otro, tòg nan ta bira esun di mas poderoso? Atrobe ta Alemania ta the powerhouse di Europa. Kon por ta? Splika mi e kos ei. Anto ami e independensia ku nos ta ku tin hende nan ta papia di dje atrobe, ami no ta kere den, pasobra ami por papia di eksperensia, mi tata defuntu a bin Kòrsou bin traha ku 17 aña for di Surnam. 1975 mira ki hòmber e hòmber kumpra su karson blanku, su su kamisa kòrá, su Sonny Boy bèrdè ku e bandera di Surnam, el a bai Surnam, el a gosa, el a fiesta, shete ocho el a bai bèk. El a bin bèk yorá, e di het gaat niet goed met mijn land. 1980 Golpe de estado, Bouterse a tira golpe de estado, staatsgreep. 82, de decembermoorden, mi tio a scapa ternauwernood, Dòkter Raan tabata biba den un cas, ya, ruman di mi mama, tabata voorzitter van de advocatencollectief, e tabata biba den un cas, Dos siman promé ku nan a bai busk'é el a verhuis. Bisiñanan dje kas bieu ta yam'é, Dòkter Raan, Dòkter Raan, militairen bij het oudhuis. Wèl, Dòkter Raan a kue su pasport ku su kasá ku su sènnan krusa frontera di di Frans Guyana, sí. Ami ku un par di otro famianan a bai busk'é na Charles de Gaulle sinkor di mardugá m'a sali Utrecht pa kore bai Fransia bai buska mi tio, sino awe, bon, Entretanto el a fayesé, pero si no Bouterse lo a manté. Dus e independencia anto kòrda bon, Surinam ta un pais, bo ta ser'é na yabi, completamente op slot, e ta sobreviví pasobra e tin tur kos, oro, bauxit, diamant, koper, aluminium, no papia mes di fruta i berdura, ya. Nos no tin net net nada kinan, pasobra mi ta tende hopi bia, si nos mester hasi mas na export, export kiko? Cabrito dato cu cu ya laga mi no bisa e otro un cos pero segun mi nos ta biba den mundo di fantasia riba e lugar aki ya nos ta nos ta nos ta haña e hersenschimnan cu nos ta pensa cu ah Singapur Singapur a bira rico pasobra cos pero nan ta lubida Singapur ta consisti di 80% di chines cu hendenan di India ta pueblonan ku nan mente, nan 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 golf, nan nan golflength, nan golf stromen den nan mente ta hopi ketu. Hendenan, un hende ku ta ketu por pensa, pero si bo si bo ta sanger kayente, kon bo por sinta pensa pa bo pa bo hiba bo lugá dilanti? Bo ta henter dia bo ta bes ta pleita ku otro, tòg? Nos ta mira ki ta sosodé na diferente pais na Afrika, tòg? Nos ta sanger kayente, nos ta gusta polémika ku otro, eh. Nos ta gusta e, e pelea en bes di nos sinta na mesa pa eh, deliberadamente yega na algo. Pero no, e ta otro. Pero en todo caso, común a la carga, anto 19 di maart te dia. Mi ta comprende bo punto di bista. Sin mas, e mi tin un agradeci bosnan pa tabata presente cerca nos den programa awe. Ja djaweps anochi, nos sa cu djaweps anochi ta e anochinan cu di sponsor Partido Comun. Nos tin cu yama masha danki mes. Mi ta mira cu boso cada un tin un conocimento amplio riba boso tereno y tambe mas. Mi ta kere sin mas, segun djaweps ta sigui desaroya, nos tin cu mira boso bek pa nos sigui combersa riba diferente area cu boso tan. Sigur den e parti den ami ta bisa con hende ta pensa y con hende ta funciona, lo mi combersa mas bes cu bo, pero cu señor Cor tambe. E parti tecniconan ey con ta cu desaroyo di pais pa loke ta tecnologia. Lo mi ke kombersá mas ku bo riba e tópiko aki. Laga mi gradisí bosnan pa tabata presente Mucho i gusto. saludá Puki ku Luigi pa mi ora boso topa nan. Sigur, sigur. Nan ta tende bo, nan ta tur hende ta wak. Sigur, sigur. Ok. Chau, chau. Bon, bon. Se tabata Hensley Today i tambe Cor Elshot di Partido Komun. Nos a kombersá ku nan riba diferente tópiko, mas bien por a sera konosí ku nan awe tambe. Komo miembro di e partido, señor Elshot a ratifiká ku e lo subi lista pa loke ta elekshon 19 di mart próksimo, mientras señor Today si a bisa ku e no ta den esei ainda, pero Mi ta mi ta kere sigur su konosementu lo ta bal la pena pa nos por kombersá ku señor Today riba e partinan di mentalidat aki, kon kon nos ta funshoná komo hende. So na laga mi gradisí bo pa tabata huntu ku nos awenochi. Mañan ku Dios kier, Netty ta trahando riba un bòm ei. Mi ta spera ku Netty logra. Mi tambe a saka algun bèrta awe riba kaya Pa wak pa nos haña e bòm aki, anto si nos logra ñe, nos lo tin mañan ku Dios ke pa bo ku un programa. Por ta, mi tin ku bisa Netty, por ta mañan si nos ta un ora mas trempan pa algun kompromiso ku tin. Pero nos lo laga esaki sa sigur riba nos página, riba nos flyernan di tur dia ora nos tin programa. Mi no sa konta ku Tico, el a bai, el a bai terapia awe, ke men di posiblemente mañan ku Dios ke parti mente tambe Tico lo t'ei. Bo mes ta mira nos ta funshoná riba un plataforma independiente, ke men si bo tambe ta bisa ei bo ke join plataforma, bo ke join plataforma ku aktualmente tin mas hende ta wak tantu esnan ku bo ta mira sifra komo esnan ku bo no ta mira sifranan, bo por aserká nos libremente, nos ta kòmbersá, nos ta yega na palabrashon i bo tambe por hasi uso di e plataforma entrevista ku aki ku su tempu segun tempu ta bai. Den e dianan aki, nos a bisa bo un siman i mei pasá ku nos ta bai kuminsá un bes aki ku un crowdfunding. Tur kos ta kla. Mi ta kere ku djadumingu awor nos lo lansa esaki. Ke men di keda pendiente. Mi ta spera ku nos lo haña koperashon di un i tur tambe ora nos ta asina leu. Shonnan danki pa tabata huntu ku nos i te mañan ku Dios ke. Chau chau.